So hata au khofeli fifi Jeso hata au khofeli fifi Jeso hata puta puta bahai hata bukela bahai hata bukela bahai hautlo batengo feli fifi mutlanje so atata ukeke wabate lima swabi ukeke wabate lima swabi itaba musowa halalelo hatile unkabahai hatabu kelabahai hatabu kelabahai hauto batengo fredi fifi mutlanje so atata ukeke wabadi loha ata ukeke wabadi loha ata kibotulo ente motlangatlang huputa bana bahai hatabu kelabahai hatabu kelabahai hauto batengo feli fifi mutlanje so atata itaba Pina tumediso itaba Pina tumediso lipobano yata boha atlam huputa bana bahai hatabu kelabahai hatabu kelabahai hauto batengo freli fifi mutlanje so atata. Amen. Usatane, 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 hanamanda, usatane, hayaganamanda, usatane, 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 haganamanda, usatane, hayaganamanda, usatane, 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 haganamanda, usatane, hayaganamanda, usatane. Uyazingazi ukuthi izwe liyangizonda ngenxa yegama lami vala nemilomo nami ngawuvala bengishaya mina ngingezanga lutho uyazingazi ukuthi izwe liyangizonda ngizonga ngenxa yegama lami vala nemilomo nami ngawuvala bengishaya mina ngingezanga lutho usatane, usatane,
usathane akanamandla usathane akanamandla usathane namhlanje ngibizwa mina onqobileyo anqobithuna ngathi usathane ethu nginqobile kanti uhlulekile yimi nomqobi namhlanje ngibizwa mina onqobileyo anqobithuna ngathi usathane ethu nginqobile kanti uhlulekile yimi nomqobi usathane akanamandla usathane akanamandla usathane usathane akanamandla usathane akanamandla
tsa tshepo ya ka ke tla re ke Jesu ke lapetse ho moaka ai ke ha Yesu ke lapetse ho moaka ai ke ha Yesu ke lapetse ho moaka ai ke ha Yesu le ke boni ho yena ke boni phumulo thabo eling ho morena aina phethuho thabo eling ho morena aina phethuho thabo eling ho morena aina phethuho. Guys, that is a beautiful song. Welcome to the show. Ya mutle wa Sesotho sermons and programs wa moheleile hoseng hona ka lebitso ke ntse ke le thapelo le titi ke nna ya ntseng a le tswakela tsona ka morao ka mona tsena tsa mmino mme ke thabile ho ba le lona hoseng hona hape jwalo ka ha re ntse re kopana beke le beke mohiye motle ka nako ena ke nako yane ya thakatsa ka metswalle ya ka le hokae metswalle ya ka ke nako yane ya lona bana e reng ke lefe pina ke ena e re bapallwang ke ntate Michael Melato le fa instrumental pina ke ena le bine le yena ke re le tlo bina le yena nkang ke lefe pina ke ena ya lona ke tshepa hore bana le sentse le eme ka pela ntho tsa lona tse le shebellang ho tsona pale ya rona hoseng hona re fuwa ke ya kgadi
ke neuwe sehao agadi ke neuwe sehao a ko ba fe pale ya bona he gagadi ba fe ke eo pale ya lona. Lebitso la ka ke mme ke neuwe sehao ke nna ke tlo letsetsa pale ya letsatsi la kajeno ha re phutheng matsoho re inametseng dihlooho re kwaleng mahlo re rapeleng. Modimo ntate, Modimo mora, Modimo ya holelang ke gona bana ntate ge le bana ba hao ba banyenyane re kopa o re bule ditsebe o re bule mahlo o re fe kutlwo le kutlwisiso le kgopolo ya lentswe le gore tla le ballwa tsatsing lena bitsong le letle la ngwana wa rona Jesu Kriste, amen. Bana le dibebele ha ba nke dibebele tsa bona ba ye bukeng ya tshenolo kgaolo ke ya pele temana ke ya bosupa. Tshenolo ke buka ya qetela ka morao qetelong ya bebele kwana. Kgaolo ke ya pele temana ke ya bosupa ya re nna ke le balle e bale ya tjena. Bonang o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona le bona ba mo hlabileng mme ba mefuta yohle ya lefatshe ba tla swaba ka lebaka la hae. E reng ke le qoqele le kunutu ke mang ya ba o nang le home divider le kist le raka tse mo tse sa buluing fela la tseba na o setswe nga mo ha le tse o setswe dija tse majapa japa. E reng ke le botse ke tlo bontsha dibotlolo ke bana ke mangana le botlolo le di a yang ka ena sekolo ana le etse ena ke botlolo ena re bitsa botlolo ena beng ba ena ba bitse ka lebitso bomme ha ba e reka ba re ke Tupperware. Hobaneng di fapane wa boleng ba tsona ba theko ya botshwane ke tlo qoqela taba ke ena ke botlolo ena ba re fa yona ha re tsamaya ga sekolong tsatsing le fa mohlang ho theng ra zoo kapa re etsa ka sekolo tla bona wena ho tsatsi tsena tse majabajaba tse bitswang ka mabitso di tshwana le tsona jana tse ntse di tseng ka di-freezing le ka dikhabotong le ka di-home divider ke ntho tse tswang ka matsatsi a kgethehileng di tswa fela ha ona le baruti le kile la di bona ha o ntate moruti ba tjhaka ho tswa majabajaba di tswa ha ona le mekete le manyalo le di-graduation le ha ona le di-baptism jwalo ke ntho tse tswang ka matsatsi a bohlokwa. Hobane di bitswa tse majabajaba tse boleng bo hodimo jwale di fapane jwang dibotlolo tse ke dibotlolo fela di fapane wa bona di fapane hobaneng boleng ba tsona ha bo tshwane. Hobaneng ke le jwetsa ka dibotlolo le dijana ko hobane ke batla ho jwentsha hore ho na le ntho tse tswang ka matsatsi a bohlokwa le lona le bana ho na le letsatsi la bohlokwa hlokwa le tlo ba teng letsatsi la bohlokwa tsatsing leo o tlo etsahala ntho tse ngata re ke le jwetse ka tsatsi leo. Morena Jesu o tlo theoha lehodimo Morena Jesu o tlo tla palame sepalangwang sa mohlolo ha ke re lona le palama dikoloi le di-taxi le di-4+1 le dibese sa mo ba bang ba lona ba lehlohonolo ba kile ba palama terene ba bang ba lehlohonolo ba kile ba palama sefofane tsatsing le Morena Jesu o tla ka e fapaneng transport papa tla ka mago le kile bona motho a palame lego Morena Jesu o tlo theoha ka maru mme ha tlo theoha fela ka mago o tla bana le bente trompeta tla be di re la utlwa ke tsatsi le special ke re la tsa di-bente di tla ha ona le manyalo le mekete leng so ke dijana tse ntle ke mekete ke di-bente ke meketeng ra tseba re ke go tla bana so ka dingwe le dikoloi so la tue benz ya mamang so ke ntse malent la bona hore ntho tse majabajaba di etsala ka matsatsi a kgethileng so ho tlo ba letsatsi le kgethileng le mohlang Morena Jesu a tlo gutla ka lona o tlo tla ka bent a ke trompeta tla be dila o tlo tla ka koloi e fapaneng le tsa lefatshe ka maru fela e re ke le jwetsana ntho bohlokwa tsatsing le ke feng ke dijana tsatsing ho tlo tswa jana tse majabajaba la di tsebana dijana ke boba ke lona
hobane o tla ba tlo lata lona tla be le la dijana tse ntle tse benyana a tlo le lata jwale le tlo etsa bang hore le be dijana tse sekolo tse ntle tse majabajaba re nke le sena le tse le mmamele le hlomphe le rapele ha le rongwa se ke la etsa tjong ha le kgalangwa se ke la etsa tjong ha le nna le bana ba bolona ha o thwe thapelo ha pesa ke newo mono ska na be sa le ke pesa ke newe ha o thwe wena o thwe tsidiso fa nthabe se mmetso ga tshefela mmena ke na ngwana hona le ka bana ba mamela la ba bana ba rapela la ba bana ba hlompha la tseba hore la kopa le hore la leboha ya ba le tshwara hantle ya ba le siba bang sekolo ya ba le utswe ha le buile shano ha le tlo ba dijana tse tshwanang le fela ha o le ngwana maka a sa mamele a topolang a ngalang a etsa go tswa le batlo le na ya mehlai ina ya mehlai ina ye ke ya mehlai fela ke ha o le ngwana hantle o tlo tshwana le na e bitswang ka lebitso ebe morena Jesu wa o lata ka benteng e binang ha monate o be le wena o palama le ha le ka tse palama mago nna ke batla palama mago jwela ba le tshwana le nna ka tsa o palama mago re mohlamorena Jesu a hlahang be le rona le teng bathong ba ba latang ba palama mago le ene gore le be bana ba itshwareng hae ke re lang kudu ene ke a tseba gore le tlo ba bana ba itshwareng hae ha re kwa le mahlo hape re rapile tate Modimo a lokileng utlwa thapelo tsa rona jwa fa re le bana ga kopang tate o re lokise wa re tle re mohlamorena Jesu a tlang a re fumana re lokile bitsong le tlela morena rona Jesu Kriste amen. Ba buhi ba kgabane ke tshepa hore le thabetse pale e monate eno eo re fuweng ke mme ke neuwe sehao morena Modimo ka nnete a mo hlonolofatse le lona ba buhi a le hlonolofatse jwale ka nako ena re fihlile pheletsong ya karolo ena ya rona ya pele ya tshebeletso ya hoseng hona ka mora metsotso e seng mekae fela about 5 minutes ha re 10:45 re tla be re qala program e ntjhe ka nqane le shebe video eno le skebe la ya hole ke ya le kopa hle mosuentswele o teng ka mane o santsa le lokisetsa dintho tse monate ho fihlela nako eo hape ha re teana in about 5 minutes morena Modimo a nne a le hlonolofatse.